Soi Verdina d'un planeta verde, investigadora sideral, con una misión perimportante: facer pa los mios collacios el gran mapa universal. Güei ye un día normal n'Asturies. Verdina, la faba cósmica, al amanecía, como cada día, espiértase y entama les sos tarees pa conseguir el oxetivu que-y encargaron los sos collacios del planeta verde: facer el mapa más completu del universu enteru. Yá amaeció. Paez que yá entamen los primeros rayinos de sol de la mañana, asina que, ala, a trabayar, que tengo una montonera coses por facer. Verdina y tola so civilización del planeta verde son unos seres mui trabayadores. Pero que mui trabayadores, namás trabayen, trabayen y trabayen. Nun faen otra cosa. Les faves como yo, del planeta verde, trabayamos muncho, dende'l primer rayu de sol de la mañana hasta l'últimu de la tarde, ensin parar. Cadún trabaya no suyo, pero toos y toes trabayamos siempre. Nun ye por na que tenemos la civilización más avanzada de toa la galaxa. Yo, per casu, soi investigadora, xeógrafa sideral. Ando col mio cohete d'un planeta a otru recoyendo información y semeyes pa facer el mapa más completu del universu enteru. Dende que Verdina aterrizó n'Asturies, dióse cuenta qu'equí el ritmu trabayu nun ye'l mesmu que'l del so planeta. Equí observó que los escolinos y les escolines nun tán na escuela dende'l primer rayu de sol de la mañana hasta l'últimu rayu de la tarde, sino que tamién faen otres coses. Xueguen, sienten una rosquiella, van a fútbol, a inglés, a la piscina, a tocar el piano, y los mayores tamién. Nun trabayen del primer rayu de sol de la mañana hasta l'últimu de la tarde. Hacen una pausa pa charlar, pa tomar un pinchu tortiella, pa xugar con los guajes. Llevo unes selmanes observando a la xente d'equí d'Asturies y veo que nun solo trabayen, faen otres munches coses. Y paez que asina pásenlo pipa. Claro, Verdina, nun too va ser trabayar. Eso pal to planeta ta mui bien, pero prueba otres coses. Vete cantar, vete bailar, salta o failo too xunto. Vete de folixa. ¿De folixa? ¿Qué quies que vaya? Sí, Verdina, de folixa, vete de folixa, yá verás cómo te presta. Cantan bien fuerte, saltan mui alto, con mucha gana rite. Llevanta brazos, mueve cadriles, dexa que'l cuerpo baille. La gaita suena nel prao, la fiesta lleno barraques de color. L'aire ta llenu de munchos aromes hasta contentar al más fartón. Y mira cómo nos presta tar toos xuntos nesta folixa. Yo que pensaba que nun había más nesta vida que'l fechu de trabayar. Agora qu'afayé que la fiesta ye tan prestosa, nun quiero facer na más. Cantan bien fuerte, saltan mui alto, con mucha gana rite. Llevanta brazos, mueve cadriles, dexa que'l cuerpo baille. La gaita suena nel prao, la fiesta lleno barraques de color. L'aire ta llenu de munchos aromes hasta contentar al más fartón. Y mira cómo nos presta tar toos xuntos nesta folixa. sí, toi convencía, nun voi trabayar más. Lo mío ye la folixa. Mañana voi a la folixa de San Xuan, pasao a la de Navidá, xueves al Antroxu y viernes al Samaín. Voi dir de folixa tolos díes. Non, Verdina. Nun ye asina. Nun tolos díes hai folixa. Cada una ye una vegá al añu. Navidá ye n'avientu, Samaín ente ochobre y payares, San Xuan en xunu. Nun ye'l día que te venga a ti bien. Cada cosa ye nel so momentu. Pues sí que ye complicao. Pensé yo que folixar diba tar chupao, pero no, ye cosa difícil. De toes maneres, voi entrugar y enterame bien ónde ye la próxima folixa y p'allá que voi. Nun me voi perder una. Verdina, con cuidao, nun te pases tampoco, ¿eh? Nun vayas a escaecer les tos obligaciones de xeógrafa sideral. Ye verdá, como s'enteren los mios collacios del planeta verde que nun toi trabayando nel mapa más completu del universu, van enfuruñase pa conmigo. Tú, con lo intelixente que yes, de xuru que vas dar cola solución. Hai manera de facelo. Tol mundu lo fai. Lo que tengo que facer ye organizame bien. Va faceme falta la mio axenda sideral. Voi poner con colorinos cada folixa y llueu, nos ratinos que queden ente una folixa y otra, voi trabayando nel mio mapa. Eso ta bien. Lo primero ye lo primero. Claro, ¿nun me dixiste que les folixes son tolos años el mesmu día? Pues yá ta, pa les mis tarees organízome yo, que dende'l primer rayu de sol de la mañana hasta l'últimu de la tarde hai tiempu pa too, pa trabayar y pa folgar. Y asina foi como Verdina, cola so axenda na mano, entamó a organizase pa poder trabayar y vivir toles folixes asturianes. Soi Verdina d'un planeta verde, investigadora sideral, con una misión perimportante: facer pa los mios collacios el gran mapa universal.